Jason Voorhees. Liu Kang. Você. Round one, fight! Round two, fight! Jason wins. Fatality. Jason Voorhees. Cassie Cage. É agora que você foge. Round one, fight! Fight! Nossa, a violência fica bonita. Yeah.
Jason wins. Fatality. Jason Voorhees. Melina. Quem perturba a Imperatriz? Round 1, fight! Fight! Jason wins. Fatality. Jason Voorhees. Jax. See that? Isso é uma perda de tempo. Round 1. Fight! Thank you.
Pede arrego. Round 2. Fight! É disso que eu tô falando. Final round, fight! Jason wins. Fatality.